Mam yʋʋr la Karim n sondr kõn-paoore. M tara yʋʋm 63. M tara fiancé la m na ka mare. Mam mi kiibe yaa m sãta n bala n dɩ la maan fãa la m so maan dɩk mobil bala m wat n siga wa bii daaga wakat ning m kẽngda wa meene raasa village rãmbã raas kɔa wa journée wã yɩ sõma yaa a zɩbsẽ tẽ pagba tus yiibu ãn leb ka zebsme ba tusr menga ratame tɩ paam la wa ya goama wa m saka pʋgẽ yẽ woto wã paracétamol dãmb beeme, ibuprofène dãmba, nivaquine dãmba, vitamine sẽn manegd yẽsi n zaba tɩɩm buud toor-toore wa fɛɛra rãmbã zɩɩmã tɩɩmã rãmbã wa yãng tõd bal yaamsã tɩɩmã fãa zãng beeme kɔa. Sinon mam maanda sõd tɩ menga sãnda m pa na tõog sõde fo me wã ta ne ligdã yetɩ f rata woto ay m tara yãk n koos bala. Mam kosda nebã tɩto la wakat ninga neb sẽn sok tɩ n dũms tɩɩmã yĩnga tõnd na n mina tɩ ra teed n yẽ rũms tɩɩm tõnd daadame. Sinon tʋʋmdã fãa n da tʋʋmda bala a bãngrã ka tooge bala tɩɩm fãa sẽn tɩpde a présentame b maana sẽn tɩpdã fãa zãng zugu kɔa. Ned pʋgẽ zabda pĩidã pʋgẽ, ned zug n zabda tikdã zugu, ned sɛɛg n zabda tikdã sɛɛga. Donc a yella yaa naana wʋsgo ka tũud ne fo karemame. Kõm saka sẽb le wã tʋʋmdã yẽla yãmb mi tɩ tʋʋmdã tõnd me tʋmdã la d yɛɛsdẽ wã kõm yaa rẽ n ket tɩ tõnd ninga bleu wã pʋgã tɩ ba fo me ãn ning bleu wã pʋgã b mim tɩ yaa tɩ biis yaa la f zabdã fo me ãn ning sak bleu wã pʋgã nin zoeta a to dũni wã rata solgr kɔa. Mam yʋʋr la Bari Amadu tɩ ba bãngd maam ne ut tãngã pʋgẽ. M yaa ka-kaooda, m leb n yaa radio animateur n be Bãnka. Mam furame tar pag a yembre, n doga kõmba yoobe. La sɩda tɩ tãe nebã raada la ka hal sõma. La bũmb ninga sẽn yaa sabaab tɩ tɩɩmã mengã marsd ka wã, nebã yaada trop ba tʋmdame tɩ tame ba raada lame dat n paama tɩ ba yĩngã yãeeg sõma sãoog tɩ yãamsã boog ba zugu. La sɩda tʋʋm-kãngã paamd n tʋmd n dig d zaka sã n na n paam tʋʋm tʋʋmã me pa nana fo ka tɩ f rɩk ka tos nana sã n dɩkẽ fo sũur yaa noog f tõe n tũm sã n gũsme f pa yikd tao. Il faut que 10 heures ou 9 heures tɩ ba yik fo wala rẽnna fo tõe n tũm wala comprimé yaa sõm sã n dɩkɛ paam bõndo tẽngã pʋʋnda wole tõe n tũm sã n pa yẽnne yel-kãngã to a rɩkd pa nana wɛ ya woto. Bala ba tɩɩmã yaa raab pa toe la baa yaa wakr nu la f tara ba koosda ne foom, yaa yiib la f tara ba koosda ne foom, baa pʋg-yãansa ne nin-kẽemba bãmb fãa nonga lame n daadẽ bala a sõngda ba ne ba yamsã sẽn paam tɩɩmã n vol ba lebgda wa f tõe n tʋm wa ra-sãngã meng kɔa. Yĩbɛo. Yĩbɛo yaa laafɩ. Laafɩ. Zak rãmbã. Ya laafɩ. Yĩns gãase. Tɩ gãandẽ yã la pa são ye sẽn pa yira wa yi tɩ bao tɩ noog n kõma wa yols nan dɩ. Tɩ sõma me beeme. N yẽ paam pʋg yãng tõod bala wa. Ye. Yaa sõma. Wa ye. Ba pʋg yãng tõod bala tɩ paam yolse. La koom maan na wãna? São são. Tɩ wa yiime. Yiime yaa sõma. Mam yʋʋr la Belem Sekua la boolame tɩ Mek le Parisien. Mam be secteur 13 pʋgẽ. A Robert Buvette a faasa bala. Sẽd mam mengã da koosda tɩɩmã sõma. Donc la mam wã koosda wakate mam mia nebã gãamo. Bisam da pa waoog rɩkdã lame ba meng mi bame m sẽn yaa nina ning t'a rɩkdã mengã n miame n tõe n baoola yãk n kõ. Bon m da pa me da ning n pʋgdbame sẽn t'a mik tɩ ba pɛrɛ pa nɛke tɩ m yãk n bas nebã la m sãame. Lebgr tãm dee ligda la ninga me pa paamda bɩ me paam me daare tãm ket tɩ gilgde sã n koos sẽngã pʋgẽ la ma dĩnã tara nu tãm yak n kõ tara piu tãm yak n kõ sẽn na pio ne pisi la tõnd kogsda tõnd wa n kʋra wãnkat la m ba me mosã pio ne pisi la tõnd kogsda. Donc nina me tõe n bõos fo tõe n tõdge a tõe n sãam fo zĩs taaba. Donc ya tɩ la yaa tɩ fo yak n kõosga wa yĩnda rĩng kɔa fo wilga bala ned ye wã rata. Donc tõnd me n maand woto wã yaa nina ye wã rata bɩ yeta yã wã tara yĩnga la tõnd maand woto. Nina tɩ n dat n daamam tɩɩmã yaa la a maan dabeem tɩ wa waka bãag ning yẽ sẽn dat n tɩɩm ninga la sẽn kõtẽ wã ye ka bãag ning sẽn tara yẽ wã tɩɩm la sẽn kõtẽ wã ye. Bõ la mam n tẽta a tõogda ka maan dabeem yaa a wala fo sẽn yet fo rũndã zabdame mam dɩk tɩɩmã wang n wilg fo t'a soaba kell n tika rũnã tɩ fo ne tõnd beel fo ya woto wã yaa rũndã n zabde sɛɛg n zabde rʋdã rãmbã kĩinã sẽn zabde fãa n dɩkẽ wã yaa bũmb n tẽ n sɛɛg fo bãaga tɩ tõog n tʋ fo sẽn datã. Nina sẽn dat n daa maan dabeem n wilgd la woto kõm foto zugu ka be gom wodga sã n kell n dɩk bala fo kell ne sẽn tɩpda sẽn be beene. Donc kɩtame tɩ wilgd yaa naana. Sẽn tɩɩmã raaba mo tõnd d yɛɛsdame bɩ tɩ koosdã n waoog karem ka be ne pii pʋgẽ karem pa yɩɩd yiibe. Bõ tɩɩmã data laoogame ba pa mi pa loog ba pa mi fo bɩ bõosdã wẽnd n da bale fo bãag ye yʋls sẽn waoog pa karem ye bãmb me kaoorame ba yẽ paama noor rɩɩb la b ra yag ka ye sẽn waoog pa karem ye. Donc nina pa yɩ n dɩka yetɩ wãnda n gʋlsa zugẽ wã yaa bõe a tõe n yag fãm la a loog ka yaa pa karem ye fo mi baa foe be. Kɩtame t'a rɩtẽ a na n manega a yĩnga la ka vitamine dɛ yaa déparasite vitamine na fo sãn kõ loogr poorẽ la fo na n leb wa masã t'a bao vitamine kõ fo tɩ fo tɩ kõ yẽ masã na n dɩtame la a nobde sinon yaa sẽn na n peka pʋgã bãasã la koɛɛ pʋgã zĩ wã la tõog t'a yɩt bilf bilfo vitamine masã. Mam bɩ kɩdg sẽn be zakẽ wã yʋngã sã n kẽ yĩngã rʋgdame tɩ yaa wʋbre yaa sãaga tɩ yɛla lagem yãgem taaba mam me sẽn zĩ wã sɛɛga zabdame nusa woto wã nawa ee wallay pa lebd be. A yaa sõma a yõ soaba la fo paamre fo n bilgd biiga t'a wʋbdame t'a sãada binsã wengdame wã binsã rʋgdame wã biiga yʋʋm zẽm sã yʋma wãna yʋʋma tãabo sã n da yaa la fo menga yaa la bisa yib la fo dɩkd yib yoogo bisa yib zaabre la sẽn yaa biiga yaa ka ne tɩɩm sẽn pʋ zĩisã naasa pɩdgã la fo rɩkd yaa kõ yib yoogã pɩdgã zaabre pɩdgã be yib yoogo pɩdgã bee zaabre fo na n mikame t'a sãagã n yi sẽn wengdã a sẽn wʋbdã fãa zãng na n seeme la sã n yaa wala fo menga yaamsẽ wã sã n yaa wa yaamsã ne zaba tõnd dag n koosdame tɩ ibuprofène tɩ ibupara la tɩɩmã tɩ to lebg n yi yaa sõma tɩ boonda tɩ super ibupara yẽ la woto sã n yẽ la fo paamre n taa yãk a yiib n vel yibeoogɔ a yiib zaabra a yiib be yibeoogɔ a yiib be zaabre fo na wa togsama fo yẽ na n yaa mam client wã mam sɩng n koosda ne fo wa. Yẽ la woto. Mam pa koosd tɩ ka tɩ sõng ye. Fãa wãna. Fãa yaa koaba la 90 la wãna koaba la 54. Koabga la 40 n pa tẽ n koos koaba la 40 fo menga mim mam mi n koos ne fo tɩɩm tɩ fo wa n yeel mam tɩ yaa bõnd sɩda. N da wa fo yã wã yaa yamba frooda tɩɩmã mam tõe n da yã wã n taa mik tɩ data menga sẽn peerẽ. Ninga fo tɩ wilgame mam tʋʋm sɩda ad mam sɩng tɩɩmã koos ka rõndã ye fo sãn na n daame yaa fo ra tɩ dao n maan wa bʋʋr kɔa tɩ ya zabr buude fo sɩng n daada mam tɩɩmã tɩɩm n tɩg n tar tɩ périme yãk f ligd n karem n wa karengã n ka zems kɛ tɩ la tɩ mam da na n koosd la tɩɩm la fo yãke. Mam yʋʋra bari Sʋmaɩla mam kaoodame m kũundame la y koba bala mam mi a ne guulugɔ ãdem mam pʋʋga mam sũurẽ nooma ne mam pʋʋga tẽngã rẽ mam sũurẽ nooma ne maam tẽngã kaoodbã fãa maam la taoorɛ fãa yã la ka taoos n maane mam dɩkda ka taoose tʋm m sẽn na n dɩkame biisã pio la m dɩkd sʋr palaas m sẽn leb n tʋg n dɩ yɛsã leb n wa n dɩkda pio yɛsã pa pisi journée gilli a woto. Donc mam sẽn dɩk yẽnd mosã, wala la tʋʋmã a pa namsd maam ye. Kudg pa zabde, zug pa zabde, baa fʋɩ pa zabde, ned tʋ maam m sũurẽ noomame. Donc fãa kɔa, bon, mam sẽn leb n dɩk tɩɩmã, mam tõe sõs journée gill kɛp n pa yaa ye. Donc mam sẽn wa gãande tɩ mik tɩ tɩɩmã pa ki, m dɩkda mam butella nin-koomã la m dɩk m kʋʋr n palgɛ n tar sãagre weoogã pʋgẽ yʋngo ka a ka fãa, hal tɩ nebã yit tɩ kẽngd moogã pʋgẽ sukd maam yãnga gãenga bɩ yã zĩnd bɩ yã bõe, ba pa pʋʋsd maam koe, tɩ mam me n pa pʋʋsd bãmba tɩ woto bala tɩ tuulgã kiigde. M kãnglã m belem m sẽn dɩk tɩɩmã yaa mam sẽn kood fa yetame tɩ yaa bãongã wɛ ne wã mansĩnne wɛ, ne wã mansĩnne bala n koode wɛ. Donc fo pa sãmb tɩ ninsaal tõe n ko yã wã ye, m pa yaade, m pa maan bufe woto tɩɩmã n tʋmd woto. Pĩndo mam sẽn dɩkd tɩɩmã wakate, en tout cas tẽngã pʋgẽ mam yʋʋra yaa sõma, bala koobã pʋgẽ ned ka be n tõe n pug mam lay lay lay. M volda tɩ biise 14, 14, hal tɩ m sẽn kẽ koog pʋgẽ fãa, en tout cas m to ka be. M pa rɩtɩ baa n pa rat ko ninsaal sẽn yetɩ a pa rɩtɩ, a yagame, a rɩtame la ka taoosã sẽn tar maam yã bala la mam dɩkd ka pa rɩɩb ye. La tʋʋmã tɛka yaa woto ningdame yõora wɛ, soa tɩ mam paam, soa tɩ m ki. Donc m sẽn tar tɩɩmã rɩkrã, a sẽn wa n kaoose, a sõngd maam ne koobã, la a baasgɔ m waame n mik tɩ m pãngã fãa satame, baa m rɩkra mosã m pa tõe n tʋm yɛsa, bala a wa n faag mam yĩnga, bala m pa tõe n dɩ ye, m sẽn dɩk tɩɩmã fãa pa tõe n dɩ. Mam da dɩkda bis piibe fãa, bilibila 50, 14 50. M me dɩk bis piibeoogo kõta mam sũ-keelem sõma. M me dat n maan yel ning fãa yaa nanana, ba yaa ned pãpo ye, ba yaa tʋgd tʋ neda tõeme bõe yĩnga mam zãada la n koosdẽ, m koasda la n mie lame bɩ mam saka pʋʋg menga yaa nana nana bala tɩ f yãkd n ningre paam sũ-keelem bala maand fo n maanda. Sẽn kẽ tigsgã pʋgẽ wotome tara legsg buud tɩ pa lebd be ye, tɩ hal m zakã pʋgẽ dẽmba menga wa n remark maam tɩ sẽn sɩda mam yãma toɛ mame. Pĩnd m zoata ne nif, m wayame tɩ nifrã kui tɩ m pa zoet nin-kẽemã, m pa zoet pʋg yãnga sẽn gom me goamã yaa yaar woto tɩ m pa zemsd ne m zakã rãmbã fãa. Mam wa n dɩkd bilibila ne 14 sõma wã, m getame tɩ m pa wõnd n pĩnde mam ne m taabã pa yembre ye. Bõe yĩnga m wa n tʋgda m samd sʋkrẽ rɩ tɩ m dɩka lame mam ya pagã la n da tara m ligra, mam tara na n sʋk samda pagã nengẽ wã. Donc pagã n wʋs ne mam wã pa bũmb sek zabre tɩ m na n zab ne pagã hal tɩ nebã fãa wa suli. Yã la mam haajã menga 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 yã m dɩka m vɩɩmã fãa ning yã pʋgẽ, parce que a nafa maam, mam yãaga barka bũmb fo sẽn yã barka fo tog n pɩka wẽnde la f pɛgɛ, parce que bũmb sẽn tõe n kɩt tɩ ninsaal lebg bãongã a pa bũmb sẽn yaa nane la Wẽnnaam la tɩɩmã yɩnga bala kɩtɩ tɩ mam yɩ bãongã ka mam nao pa naas wɛ, m tara nao yiib bala wɛ. M rɩkda ne tɩɩmã sãmbd tɩ m na n paamame, m na n tõogame n yɩɩg nebã fãa paoongã pʋgẽ ne yʋʋr fãa, la m sẽn tar n tara a baasgã zãnga m wa n mikame tɩ mam leba poorẽ, mam tara m zao yʋngã la wĩndgo beoog sẽn vẽ fãa tõnd n be ne taaba, a yika ne zabr woto bala n da soaya zuto tɩɩmã n vol t'a na n kẽng weoog n tɩ bao yamd n wa, a sẽn ta n zomb tɩga wa t'a n gũs tɩ yaa zug woto bala vik n lʋɩ n ki. Mam zota vɩɩm pʋgẽ yɛsa la mam sẽn na n dɩk n tɩɩmã n digle bao n pa yã walla yã n kʋʋd maam baa mam million lʋɩ a pa ta woto ye, wallahi. Yaa mam sẽn vol 14 ans n yã a sẽn sãam maam, la m yãmb zo-rãmbã sẽn vol tɩ sãamba rẽ. Sabaab n kɩt tɩ m bas 14 volbo fasi, yaa woto bala. Mam getame tɩ masmasã wã tõnd tɩ tara a pãng pa le t'a pĩnda kɔa kom zenoorikã sẽn yi wã yĩnga nebã sãnda me basra tõnd tɩ tã n daar zenoorikã tɩ fãa yaa naana, ya woto bal n kɩt tɩ raagã rũndã wã a ka le marsd wa sã pĩnde. Donc kɩtame tɩ tõnd me ka rat n bas tʋʋmã yĩnga, tõnd me nao bas n dɩk ned bũmb kɔa tɩ yẽ me leb n yaa goamã t'a taaba, dẽ n kɩt tɩ tõnd me débrouiller bilf bilf. Zenoorikã yẽ mam pa mi zenoorikã sõma n welg kɔa, la mam me wʋnem tɩ b mi yetɩ que générique, même chose mais pas même prix. Mam pa vẽen ne a sõma welg, donc mam pa me a sõmblmã n yɛ to-to ning ye. Ra tɩ yam tɩ ya mengã yaa yam gilgda goama n wa n na sɩnga yeelame tɩ bõe générique yaa bõe spécialité yaa bõe yãmba gom daag n teero. Donc mam yetɩ m na n wilg yãmba générique sẽn yaa bũmb ninga. Maa f mengã kelg. La yãmb n ka bas n na n kelg parce que fo ka rat n sak sɩd ye. A taaba générique wa a võora menga bilã menga pa tare. A rẽna m sʋka me yaa wa tɩɩm buud sẽn sõngda nebã, a neba ninsã n pa tar tõogã, neda fãa tõe n yãk ligd na tõog n da n tõog sõnga. Tɩ yẽnda sẽn tɩ nebã yɩɩd a taaba bɩ? Générique yaa pa tɩ ne tɩ yaa sẽn yaa põpõ la générique bal ye, la générique yaa sɩd tɩ b maana la põpõ sẽn na yet tɩ zems nebã fãa. Marcel pa lame tɩ ba sika ligd n koogd ne neb bulinga tɩ ba sik ligda yaa pa sõma bɩ? M da pa baas ye. Yaa na yɩla tɩ nebã tõog n paam wala ning yãmb pa tar tõog fãa ba yaa tõog n paam wẽnseɛrg n gaabo. Tɩ ba kõ nebã zaalem wã. Bon, am da pa baas. Donc zaalem tõe n kõ maneg n bilg wẽne yaa a tɩ maa tɩ spécialité wã la wa tɩ niba kĩnna a yʋʋra menga sã yaa générique yaa chloroquine, donc yaa la sondre tɩ yʋʋra masã la niba kĩnne. Kelgda sõma. La fo zĩ woto wã tɩ fo la gibr sõnd zãngo, donc générique yaa la sondre a tame tɩ yãmb buudã yɩ fãa yaa zãngo ka woto, donc tɩɩmã ãna la sãn na n dɩk nin-kãng fãa tara a yʋʋr, fo yaa Gibril, yẽ yaa Baba, yẽ yaa Musa, a tɩ lame tɩ welga woto tɩ yẽng meng tõeme n tar wi-pis-naase la be ne sẽn maana wã, fo sãn maan tɩ fo yãka yʋʋr n pʋda la fo n dog f biig n pʋd kɔa. Yãmba bãngrã taa zĩ-kãngã wa m da wame tɩ yãmba taa bãngrã t'a zĩ-kãnde, yãmba bãngrã t'a a tõe n minga tõnd générique yɩ tẽng ninga a laboratoire a yɩ roo ninga. Laboratoire yaa bõe neb nins n maana wã kae. Yẽnda la a wilg tɩ lusĩndãmbã n be b tõog n tʋm wã, bãmba sã n tõog n tʋma ba ningda ba wa yʋya wa taoola yʋʋm piiga sã wa taoola yʋʋm kãngã b tõe n dɩkame n bas wala lusĩndã taa tɩ b tõe n maane na yɩla tɩ ligdã toog y nana. Yeelame tɩ laafɩ wã yaa neb fãa yelle, nebã fãa segda ne laafɩ, ka nin bala segd ne laafɩ ye, ka fo yaa nin-bɩdr yĩnga la fo segd ne laafɩ ye, tɩ yã wã yaa talga bɩ a bẽed ye. Donc ratame tɩ yẽ sãn tar pisiibi tɩ y me tõe n paam pisiibi kɩ tɩ maan générique na yɩ tɩ n ka tar vʋsgã me tõog n paame, n zãrbã me tõog n paame. La générique ne fõn taa générique a ne pharmacie tɩɩmã yaa bãmb wɛlgdba. Fãa yaa pharmacie n tɩɩm, générique yaa pharmacie. Générique n be pharmacie. Spécialité yaa pharmacie. Tɩ n bas la wala yaa koos ne ya pharmacie. N zãar n koore pharmacie be. Zãn kooro pa pharmacie. Marcel ned n paam tɩ tɩ tɩɩm sẽn pa contrôle. Usene. Fo sã n dɩka t'a loog fo, a bũmb pa sõma. Usain la sen dik tɩ kãngã A yaa. bũmb pa contrôle, tõnd pa me sẽn yit Pa ne tɩ kãngẽ, pa tɩ yem ma bũmb paamame. Dɩ me baa f yem tɩ loog. Yʋʋm la Tambura Jubairu, mam la dépôt pharmaceutique a gérant n marame n tar kɔmba. Fo sã n na n tɩ f générique sẽn sɩda yaa nana, et puis tɩɩmã me yaa sõma. Sẽn na n maan exemple wala ned sẽn tar pali, tɩɩmã raabo yaa chloroquine ne paracetamol la a soaba na n wa raka tɩ a ligdi pa yɩɩd pis ne ye. Alors que a sã n na n yik n tʋg n yetɩ a na n tʋg n tɩpa menga soɛɛ zug, a na n daa daar fãa nu-nu pio-pio tar n baa pa na n sãooge ligdã na n saame. En fait, nebã tẽedame tɩ laafɩ wã me yaa ba sẽn minim n daad ba détail namba wala cigare, wala zẽ-biisi, wala kib mazi, bõe-bõe rãmba détail wã, ba tẽedame tɩ laafɩ wã yãnga me ket n yaa woto la b tõe n tũ n maane. Bon, nebã watame tɩpd ba mense la wakat ninga pɛda watame mikame tɩ yaa neb sẽn tɩp ba menga yirã ne soɛɛ zug tɩta, wa mik tɩ bãagã pa yols são ou bien wa mik tɩ bãagã paasame la ba yikd n watga. En fait, ba sã n wa ka, ba pa yet tɩ ba tɩpa ba menga beene, la ba sã n wa ka, ba yetame tɩ zu-zabrã sĩnga zabrẽ bala ou bien yibeoogo, la mikdame tɩ yaa ba sẽn tɩp ba menga mik tɩ a pa sãooge la b watga. Bala m sẽn kɩt tɩ m wa n nong générique yɩɩga, yaa m sẽn wa m pʋga sẽn wa n zab tɩ m ra soa zug tɩta n volend tɩ poaya t'a sɩd lebg yelle. Bala a wa n maan rasmã wa tɩ pʋga zabdame n pa tõe n kẽng we-kɛɛngã. Rẽ wa n nams ne mam ka hal bilf tɩ m ki. M sẽn kẽng logtrã rẽ kell n pa solg n togs logtrã yella sẽn yɩ to-to, a kell n sɩd kõ mam tɩɩmã m sẽn vol yʋn-kãngã pʋga kaoom bala tɩ m kell n paam menga. Nebã yam tɛɛmda bilfu bilfu. D sã n na n remarke, rũndã rũndã nebã sẽn wat ka n daad dépôt wã pʋgẽ générique namba a yɩɩda wala a sẽn da sɩnga wakate, et puis yʋʋmdã fãa a paasdame n lebde. Sẽn paas me baa yaa tẽns pʋgẽ la f kẽ rũndã, f mikda nebã sẽn zĩ yaa zãndã pʋgẽ, tẽngr woo, yaa ba sẽn tegs zĩig ninga sõsda woo, f mikdame tɩ sõsgẽ générique goama kẽeda sõsgã pʋgẽ. Donc mam me tar espoir tɩ yaa bũmb sẽn na n kẽng taoore. Pharmacie wã me la tɩɩmã zĩig, parce que sẽn be pharmacie wã n koosd wã yaa tʋʋmde la fo fa sãn sãame fo na n gẽesa mécanicien, f roogã sã yetɩ bisgame fo na rata lalgme, fo na n bao maçon, fo pa na yik n yetɩ f tõor tɩ sã ya tigim koame tɩ wã wa n me nalga tɩ b maana t'a woto t'a kɩlle ka saabẽ n ka niide tɩ lʋɩ wala tɩ m ka sõma tɩ f yĩng sɛnda taka yãk sõma fo n tabga la pɩdala sẽn lebg yĩng la kãra kãe la ne tɩɩmã me yaa wotone. Fo kẽngdame tɩ wilg foot fo rɩk sẽn zemsa ne bãaga, tũuda ne bãaga, a tũuda ninsaala me pãnga tɩɩmã a tara bãnga tara. Ya sɩda sẽn ne rũndã rũndã wã ba m pa kɩɩm m daad sore zug tɩɩmã tɩpd m menga la bli-bli wã ne 14 yẽ pʋgẽ mam le kabe zabrã loogr kudgẽ m dɩka m sas bli wã ne tɩɩmã n pid fãa t'a n fãe koomã pʋgẽ. Donc pɩsam da gɛtame tɩɩmã menga a ket n tʋmda mam minsẽ wã wẽ loogr pʋgẽ mam sãnza tʋʋma mosã ne wãda la mam manegda. Rella tɩ kaoosdbã mam yẽ sẽn mi mam sũurẽ yẽ ba yaa ligd baoodbã bala, ba pa log tɛɛmba, ba pa pharmacien rãmba, ba yaa ligd baoodbã bala. Ned me sẽn da tɩɩmã a ra n bala ka a miime tɩ pa logtrã nogẽ la a paame yella sẽn wa paame a me yella tẽere la ka yaa ba sẽn n tar no-noom tõe n kẽng n wa mikd tõndã pa nebã fãa me n karem ba sẽn wa gom wilg pake rãmba tɩ yaa logtr tɩɩm ne yã fãa yembre. Sẽn pa mi ba rãadame yaa ne bala la ba sẽn belgd tõnd n paamdẽ la ka dɩ miime tɩ tɩɩme yaa pharmacie bala la f tõe n paam fo bãag tɩɩme hal sõma yaa woto. Mam tagsg pʋgẽ mam n tʋm tɩɩmã woto mam tagsdame tɩ ya wẽnd ã kõ mam tõogo a m na n teeme la wa tʋʋmde bala mam tʋm tɩɩmã woto wã m miime tɩ ka bũmb sẽn tõe n baas ne kɔa. Donc yaa mam me na ka tara sẽn na n maana la mam sẽn na tʋm woto la m datame tɩ mam n tʋmd tʋʋmdã zemb fãa bɩ yãmb baool la wa tʋʋmde tɩ bõe bala mi sʋɩd n pa tẽ wa lebg kãsema yaa zak soaba kɩt m tʋʋm kãnga ye la mam ãn paam wala tõog bilfu m na n tʋma wa tayɛr dãmbã n daad popeline dãmbã wa tissu dãmbã bouton dãmbã fermeture dãmbã tʋʋm kãngã la m dat n na n tʋme mam tagsg pʋgẽ yaa woto tɩ bala yẽ m tẽ wa baasa ne rẽnda tɩ y sõmd mam tɩ mam paam wa tõog zĩ-kãnga me wa m zaka n vɩɩm ne m zãma tɩ yaa sõma mam yẽ magda woto.